Salute à tutti, amichi fidi di A Fabricuccia. Per ringrazià vi, vi vulemu rigalà tutti i più belli mumenti di a nostra Fabricuccia. State cù noi è fidiate. Salute, caru Jean-Paul! Salute, Francine, va bè? Iè, chì piacè di ritruvà ti per cantà torna oghje. Chì canzone avemu? Sò cuntentu anch'eiu di ritruvà ti. Ah, mi pensava chì tù eri cuntentu, allora. Tù chì sì una contafole, casca bè chì oghje emu à cantà una canzona chì si chjama Una volta c'era un rè. Una volta c'era un rè. Eiu sò una contafole, mi pigli à risa tù. Una volta c'era un rè, mi pare ch'ella hè una canzona di Canta u Populu Corsu è chì era nant'à u dischettu Festa Zitellina. Iè, un dischettu zitellinu è a canzona hè stata scritta da Gregale, u pueta. Ti prupongu di cantalla appena. Allez. Una volta c'era un rè, in un castellu, in un castellu. Una volta c'era un rè, figlioli n'avia di rè. È tocca à tè, o surella. À casa simu cuntenti, da quand'è t'era zitella, sò fatti li spartimenti. Mine, mine, sò tragulinu è vendu mine, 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 oh, mine, mine vengu, è da mine vengu, è vendu mine, mine quantu. U silenziu accampa a casa in la bughjura. Di li soli di l'ora ci n'hè poca primura. Longu hè statu u viaghju cum'è a storia à cuntà, d'una prumessa fatta, sò 60 anni avà. È s'è oghje s'eiu cantu, è s'eiu luciu d'amantu, ch'accende ogni vita. È s'eiu nivu, è s'eiu locu, è s'eiu a fiara, è s'eiu focu, chì scalda l'alba infreddulita. Brava! Chì bella canzona chì t'hai sceltu oghje! Sai, avà à mè mi trica d'andà à ritruvà à Santu chì oghje ci ampara à fà una ghirlanda di fiori carca di puesia. À tè, o Sà! Ghirlanda di fiori. Per fà una ghirlanda di fiori ci vole e trisore, una rampinatrice, un ghjumellu di filu è a carta crespu. Taglia parechje strisce in a carta crespu. Ci vole strisce abbastanza larghe. Mettile una annant'à l'altra è piegale da fanne un sparaventulu. Metti un rampinu o dui in mezu. Taglia i scorni d'ogni capu di u sparaventulu. Sdoppia ogni fogliu di u sparaventulu da fà un fiuraccione. Assesta i petali di modu piacevule, ch'elli sianu belli. fà un antru fiore cù un fogliu di carta crespu di un antru culore. Per compie, fà passà un filu nentru à i fiori da appendeli. Hai capitu? È s'è t'hai capitu, allora avà tocca à tè. Ma induve serà stu santu? Ùn hè mai quì quandu aghju bisognu d'ellu. Ah, sì quì, induve eri? Uff, ùn mi ne parlà. A sai chì in una casa ci hè sempre bisognu d'imbelliscela. Iè bè. È allora, è tandu, chjamanu à mè chì sò u solu manescu quì. È tandu pigliu i mo affari è mi mettu à u travagliu. Ah, ùn cambia mai, basta chì tù fia qualcosa è tuttu ognunu a sà. Nò, perchè dici què? T'hà feghja, quì, ch'ellu sia in cucina, in u salottu, tù hai sempre bisognu di qualcosa, è tandu à quale chjami? À Santu. Chì ti piglia? Eh bè, chì partu in vacanze. Parti in vacanza? Cumu parti in vacanza? Ùn poi mai parte allocu, chì si passa, o Santu? È allora, chì ti pò fà? Aghju dirittu, nò, di piglià appena e vacanze. Sicuru chì t'hai u dirittu, ma hè chì ùn mi n'hai micca parlatu, allora sò stupita. Ma certe cose mi tengu per mè. È si pò sapè induve tù parti? Ùn la sò ancu, vuleria parte sia in un paese induve ci hè sempre l'estate, o allora un paese luntanu, luntanu, ùn la sò. È si pò sapè cù quale parti? Oh, tù a voli sapenne troppu. È po, sì stata tù à mettemi l'acqua in bocca dicendu sempre: è ci vole à parte in i paesi cusì scopri a cucina, i paisaghji, a so ghjente. Bè, eiu avà vogliu scopre tuttu què. Oh, ma falla finita. È eiu facciu parte di a ghjente chì spreme ciò ch'ella risente. Invece chì tù, di a to famiglia, ùn ne parli mai. È allora, ùn voli micca dì ch'ùn li tengu micca cari, mì. In casa di i mei. Oh, basta, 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 chì m'hai à sciappà l'arechje. O falle ingrandà. Arechjone tamante cum'è quelle di Minì. Ùn ti ne ride di l'arechjone, chì hè una malatia seria. Cume? Minì è Michè sò malati? Ùn possu più sente. Ùn poi stà seriu, eh? Ci vole à ride in a vita, cusì nò ci annuiemu. Guarda, cum'è sì sempre allegra. Ma à volte e to cacciate mi rompenu l'anima. Questu ùn la pensi micca, vecu eiu. A sai chì per mè sì di a famiglia. Ancu tù sì una famiglia per mè, l'aghju sempre detta, hè sempre stata cusì. Allora, chjamami ziu! Questu, s'ellu ùn esistia micca, ci vulerebbe à inventallu. Bon, apprufittemune per fà una pausa è andà in casa di u nostru canterinu. Chissà chì canzona ci canta oghje. À tè. In fondu quì le mio speranze, quellu di lu to benestà, quandu smarrita viulenza, un ghjornu pudè campà, per suminà le dolenze, un fiore di libertà, ci purtarò chistu messaghju per tutti quelli chì sò da vene è di l'anticu à i primura, è di l'avvene ùn hai paura, è di l'anticu à i primura, è di l'avvene ùn hai paura. Inventami una storia, duie più d'una vittoria, mi face megliu andà, mi face gode è po sperà, dimmila torna stasera, ch'ella pò esse vera, a mia sola verità, ne vogliu fà umanità. Ùn ci ne pò esse guerre, sò toie e mie ste terre, è cusì ùn pò più durà. s'o mi pudessi gunfià. Dimmi s'è no simu pronti à dà, dimmi s'è no simu pronti avà, per falla campà, per falla campà, per falla campà. In lu core meiu hè sempre lu veranu, senza timore sanu, parla cù li dei, u spiritu maiò, ma eiu mi stà luntanu è mi parla pianu pianu. Figli di figli mei, stu cantu hè dedicatu à voi stregati, affinchè di li dei u spiritu maiò ùn vi stia luntanu, o indiani americani, voi indiani americani, voi indiani. A sapete chì à a Fabricuccia ci piacenu assai l'animalucci. Eccu quì e nostre più belle scuperte. I ghjattupardi picciulati. O zitè, i videte l'animali più lestri di u mondu? I ghjattupardi vanu più in furia chè tutti l'animali. Per u più, i ghjattupardi salvatichi stanu in Africa è giranduleghjanu per ste pianure. Quand'elli correnu, a so coda hè cum'è u timone di u battellu, si ne ghjovanu da cuntrullà a so direzzione. U ghjattupardu vene à cunfondesi cù l'ambiente per via di i picciuli neri di a so pelliccia. Sò carnivori i ghjattupardi, manghjanu a carne. È sò uni di i pochi felini à caccighjà di ghjornu. Hè sguardu appinzatu u ghjattupardu, pò vede a so preda da luntanu luntanu. È i ghjattuparducci ùn sò bellucci cù a so carpitella? L'acellu sigritariu. O zitè, sapete chì u sigritariu hè un acellonu africanu? U so capu pare quellu d'un'acula è ghjè bicchjadoncu. Ghjè un acellu straurdinariu. Fighjulate cusì bella a so cresta, ste piume ch'ellu hà in capu. U sigritariu pò vulà, ma li piace di più à marchjà. Caccighjeghja i rettili, si cerca e sarpe è e ciartule da a mane à a sera. Stanu à coppii i sigritarii è facenu u so nidu in l'arburoni. È poghjanu scaglie annant'à i so pedi. A sapete parchè? Parchè cusì ùn si facenu murzicà da e sarpe. L'altru dì ghjirava in un castellu, in un castellu, quill'altru dì ghjirava u mondu. Cosa? Eh? Ma chì face què oghje? Tù metti sempre a panica quand'è tù ghjunghji, veru? Po eiu cantu cun voi, è eiu à l'attellu. Quaghjò a pescia lesta, ci si colla in niolu, à pregà o fà festa. Sì prontu? Dui, trè. Uè. Per e strade di Cullette, stamane sò fiori è canti, zitellini è zitellette, ci currimu tutti quanti. U luni piacè, u luni di Pasqua, di sole, di festa, merendella. U luni piacè, u luni di Pasqua, di sole, di festa, merendella. Piglierai, tù pensa à mè. Bona, ci sò i culori di i marinari, mì. Hai vistu? Ci sò i prugressi. O Santu, eiu ti prupongu di vene cù mè, perchè emu u nostru travagliu. Allora, pescatore. Eccu u mo mumentu preferitu. Emu da chjamà u nostru amicu Leandru. Salute, caru Leandru, cumu và oghje? Perfettu! Sò sempre bè quandu sò in a to cumpagnia. È tù, cumu sè? Oh, cumu sò cuntenta di sente di què. Anch'eiu sò più chè bè quandu sò cun tè à chjachjarà. Hè un piacè tamantu, soprattuttu chì oghje, o Leandru, parlemu di e vacanze. E vacanze, ùn mi parlà chì tutti i zitelli aspettanu chè què. Ah, iè? È chì faci tù mentre ste vacanze, per esempiu, chì ti piace à fà? Allora, eiu, mentre e vacanze d'auturnu, vocu à spassighjà in la furesta o in la furesta di Coti Chjavari per i funzi. O allora in la furesta d'Aitone per e castagne. Allora, dimmi appena, per tè, quale hè a pezza chì tù preferisci in una casa? Eiu a cucina, perchè à mè mi piace assai à manghjà è quindi hè quella chì si manghja. Ah, ma t'accade di cucinà qualcosa cù mamma? À tè? Iè, femu biscotti, femu di tuttu. T'accade à tè di piscà? Iè, fideghja. Eiu, una piscaghjola. Magnifica, questa sì tù chì l'hai fatta sta piscaghjola? Iè, un pezzu di canna, un filu di nilò, un piombu, un pezzu di suaru è un amu chì hè quì per ùn fà mi micca male. Allora, campu à u 3 Privet Drive, in Londra. Studiu a magia à a scola Poudlard. Allora tù sì Harry Potter. Brava, fideghja a me fiura. Magnificu, sì tù chì hai fattu u disegnu? Iè. Bè, allora, ti ringraziu d'avè spartutu a to lettura cù noi tutti, ma vedi chì sempre u tempu passa in furia cun tè. Ti mandu un basgione è ti dicu à prestu per un antru attellu di chjachjarata. Anch'eiu vogliu cunnosce a fine di u me Harry Potter. Avà andemu à scopre tutte e più belle induvinelle di Jean-Jean Trumbetta. Era una capretta chì si ne vulia andà. O amichi, in la canzona Bianchina di Canta u Populu Corsu, a capretta di chì culori hè? In u dischettu Eiu Cantu di Scola in Festa, comu si chjama u parsunaghju chì ci faci fà u giru di Corsica? In la canzona L'odore di i nostri mesi di Canta u Populu Corsu, chì senti u mesi d'aostu? Come sempri, a risposta a vi daraghju à a fini di l'emissioni. À dopu, cari! Ah, allora, o detettivu privatu, hai trovu di quale era sta tacca nant'à u mobule? Francine, ùn hai micca da credemi, ma e tacche l'aghju trove in ogni locu! Nò, micca pussibule. Iè, iè, l'aghju trove longu u muru di u giardinu, l'aghju trove nant'à i vetri di u camion di a Fabricuccia. Nò! L'aghju trove ancu nant'à i vetri di a mo vittura. Micca pussibule tuttu què, ma chì vole dì? Ah, ùn vedi micca chì què sò indizii? Indizii di chè? Francine, in giru à noi si piatta un animale di a preistoria. Quali sò i to più belli viaghji? N'aghju fattu parechji, oh! Ma quellu chì m'hà lacatu u più bellu ricordu hè stata a scuperta di l'America. Allora, dinù, avà sì statu tù à scopre l'America, infatti nò, hè statu Cristofanu Culombu, micca tù. Ah nò, dicenu ch'ellu hè statu ellu, ma infatti sò statu eiu. È eiu sò ghjuntu quallà, dunque mi sò presentatu, aghju dettu: sò u cuginu carnale di Pasquale Paoli, li aghju parlatu di tutti i so fatti d'arme. Oh, l'americani eranu sbrembati! Ah, iè? Ma vedi chì eiu a storia a cunnoscu quant'è tè, eh? Sai ciò ch'anu fattu l'americani? Si sò ancu ghjuvati di a Custituzione di Paoli per stabilisce a soia, eh? Iè, ma una volta chì l'aghju detti eiu. Ah, perchè chì avà parli l'americanu tù? Bella sicura! Allora, s'o capiscu, s'o ti stò à sente, sì tù u culpevule di sta sfurestazione di l'Amazunia. Ah, vai puru tù per l'eculugia sì bravu, eh. Ma Francine, ùn pudia micca lascià tutta sta ghjente senza tettu! Allora, possu avè u nome di sta cità chì t'hai ricustruitu? Santos Cità. Santos Cità. Iè, Santos Cità. Ma sai, cù tuttu ciò chì t'hai fattu per elli, ti pudianu ancu avè arrecatu una statua. Oh, m'anu fatta, figurati, eh! Eiu sò arrittu cusì davanti à Bedriu. Ah, u senti vive u Corcovado. Ah, boh. Corru subitu à dilla à u vicinu. Nò, nò! Ma sì scemu o chè? Ah, aghju persu a me amica Vita. Cumu aghju da fà, solu una fabricuccia! Francine, Francine! Oh, mamma mia! Ah! Ùn era micca quessa, a coda di u T-Rex! Ma i pudia mi l'hà detta, sì cattiva, sì cattiva! Era cusì bella a to fola, bona. Ci femu una piccula pausa, andemu à amparà à fà qualcosa cù e nostre mani. Tocca à tè. Un arburellu. Pà fà un arburellu ti ci vole un frisgettu abbastanza longu, una pistola à incolla, uni pochi di ruchjetti, un pinnellu è l'incolla, lana rossa, forbici, una trafuratrice. Taglia una striscia di 3 o 4 centimetri in la carta da disegnu. Appiccica i ruchjetti l'uni sottu à l'altri, i più corti in sù, da fanne a punta di u ghjalicu, i più longhi sottu. Finisci cù dui o trè altri corti. Taglia a carta chì hè in troppu. Taglia una misura di frisgettu. Fà un tavone in a carta da fà passà u frisgettu. Si pò copre i ruchjetti cù un vernice da ch'elli luccichinu. Taglia un chjirchjarellu di carta. Mettici appena d'incolla è intorchja a lana cum'è a granitula annantu. Par compie, appiccicala in cima di l'arburu. Avà, tocca à tè! Hè ora d'andà à sente a risposta di l'induvinella di Jean-Jean Trumbetta. Hè vera, Jean-Jean. Era una capretta bianca, sicura ch'ella era bianca, apposta ch'ella si chjama Bianchina. Allora, in u dischettu Eiu cantu di Scola in Festa, hè l'amicu Puppeppu chì ci face fà u giru di Corsica. Allora, in sta bellissima canzona, l'odore di i nostri mesi, u mesi d'aostu, senti a filetta. À prestu, amichi! Bona, avà ch'emu a risposta di a nostra induvinella, vi prupongu di cantalla tutta, chì ne dite? Allez. Andemu. A manu sopra l'ochji, a matina, a moglia di u piscatore. Cerca luntanu in mare una barca chì deve turnà. È a luna chì splendia sopra u mare china, è paghjelle in li caffè quandu sparia lu sole, è dinde noi u piacè venia carcu di fole, è a luna chì splendia sopra u mare china. Ti vecu la mio bandera in lu fiore chì si spanna, in ogni stanta da u sole, ogni ghjocu di campana, sì per mè l'altu fanale, a mio strada, a mio funtana, o la mio bandera, o la mio bandera. U luni piacè, u luni di Pasqua, di sole, di festa, merendella. Di pippette è pratelline ci ne feremu culone, ghjunte à l'acque cristalline di e surgente più sane. U luni piacè, u luni di Pasqua, di sole è di festa, merendella. U luni piacè, u luni di Pasqua, di sole è di festa, merendella. A funtana d'armunia chì scioglie d'ogni catena. Essa hè a voce, essa hè u cantu, essa hè u lucere tamantu chì accende ogni vita. Essa hè u niu, essa hè u locu, essa hè a fiara, essa hè u focu chì scalda l'alba infreddulita. Una bellissima canzona oghje di u gruppu Vitalba. Vi vulia ringrazià per sta stonda magnifica è sapete chì à voi, oui, mi trica digià di ritruvà vi per amparà torna un'altra canzona. Allora pensate à noi. Bona. Allora, salutemu i nostri telespettatori. À vedeci è à prestu. À prestu. Un abbracciu di core.